So help me God. And God should help you? Yes, I swear, and may God help me. Thank you very much. Thank you. I think we're good to go now. Adokotala Zombe tikupempheni kuti muthe kutifotokozera ndandanda wa mmene munayambira pa nkhani yokhazikitsa factory ya fertilizer, mutiuza kuti ndipo mothandizidwa ndi consultant mutifotokozera ndondomeko zonse zomwe munatsatira kuti komiti imve komanso tione kuti ifeyo ngati komiti tikuthandizeni motani. Ndiye tikupasani nthawi kuti muyankhule. Tasankha kusankha Chichewa amene tanenera moja chifukwa chonena kuti nkhani ikukhuza Malawi komanso alimi athu a Malawi muno, ndiye tiyankhula kwambiri Chichewa kuti wina aliyense athe kutsatira. Nthawi yanu Dr. Zombe kuti mutifotokozere. Zikomo. Through you, Honorable Chair. Ntchito imene nenakhani igwira kwa zaka zambiri inali yothandiza wanthu ndi zakudya, imene mpaka lero tingadathandiza. Koma nitaonetsetsa ndimaona kuti pamene pasituthandiza kweza chuma cha dziko lino, ni kwabwino titalimbikitsa wanthu kuti bazilima, chifukwa chuma cha dziko lathu isi agro-based. Ndiye sanonga tulimi urati waenda bwino, ndoti dziko lino chuma singavute, ma exports sangavute, komanso ma business ya anthu akhozuyenda chifukwa kuti anthu ali ndalama m'matumba mwawo. So pachifukwa chimenechi ndiye ndaona kuti nanga chimene chili backbone ya ulimi ni chani, ndiye ndapeza kuti ni fertilizer. Ndiye ndaona kuti fertilizer ayo tikamodetsa kunja amapeza kuti alubwera February koma mbewu zitafula kale. Ndiye ngakhale fertilizer ya mabwera ifo tusalubwera pa nthawi yake ndoti zikupangisa kuti ulimi ugwe. So pachifukwa chimenechi chifukwa ndaona kuti nithandizire peza yankho la vuto limeneli koposa nipeze mwayi wotsegula factory imene tingamachite fertilizer mdziko muno thandizira ulimi kuti upite patsogolo. Ndiye pachifukwa chimenechi nidamba uita consult Matex International Consulting Company. Ndiye nitaichita consult pamene padakakhala madate ya February 2025. Ndipo nitachita point adayamba kugwira ntchito ndi kutumikira pa 24 March pamene adapereka briefing yawo kumepa. Ndipo pa 26 mepa idapereka kuti terms of reference. Ndipo pa 20 June draft ya environmental social impact assessment idaperekedwa kumepa. Ndipo wadaita review pa 9 July 2025. Mepa idachita review no discharge fees za 10 million kwacha zimene zidaperekedwa kumeneko chaka chino May. Ndipo zidaperekedwa zimenezo ndoti wa matengule wakhala natsatira mpano pezeka kuti zinthu zija zingopita bentantha. So pachifukwa chimenecho mpamene tidaona kuti zinthu zizativuta nkhupira boma lathu sililede kuti likhozulenga chinthu chimenechi kuti chizipita patsogolo. Chifukwa ntchito angedali yochepa yoti tione kodi solution yanji imene tingaipeze imene kuzithandiza miyoyo ya anthu kumidzi kuti miyoyo yawo isinthe. Ndiye tsopano papeza kuti ngati iwe ubwera maganizo oti peze yankho
ndesanukha ngati ndiwe wolakwitsa so pachifukwa chimenechi chifukwa kenata nisa nikwabwino ione mmene dziko lifunira ife tingotsatira momwemo. Mwamaliza? Tamaliza. Zikomo kwambiri. Mwina tisanabwereko ndisanawafunse consultant athu kuti abwerepo ndingobwerezanso kuti mwina mamembers akhale sure chimene mwayankhula. Mwanena kuti kuyambira February chaka cha 2025 munapanga concert Amatex kuti akuthandizeni pa ntchito imeneyi. Mu March momwemo anakupangirani ma terms of reference, and mu June 2025 inapangikako draft ya Asia, komanso mu July 2025 yomweyo anakuchachani amepa kuti mulipire 10 million, ndipo kuchokera July 2025 mwalipira May 2026 ndalama imene anakuchachani. Si choncho? March. Sorry. Co-chair, Papange on my. Sorry. You chair. Ndami mene yodi idaberegedwa monga mene mafotokozeramu andi nkubirira ifo yori sina bulinte komabe madetails yose matsatane alipo monga mene ntchito idaendera. Zikomo kwambiri. Tikuyitaneni Mr. Robert Matengula kuti mutifotokozerenso inuyo ngati kadaulo pa nkhani ya malipoti amenewa zachilengedwe komanso miyoyo ya anthu pa kukhazikitsa kwa mafakitali, kuti munasatira ndondomeko ziti kuyambira pamene investor anakupangani approach kufika lero, kuti timve kuti ndondomeko zake zikuyenda motani. Nde tikukupasani inuyo bwaloli kuti mutha kufotokozera komiti kuti zakhala zikuyenda motani. Zikomo, over to you. Zikomo Madam Chairperson, komanso co-chair. Ndizoonadi kuti mu mwezi wa February 2025 Antalimanja Holdings motsogoleredwa ti Dr. Napoleon Nzombe anatipanga so contact. Nduna kuti anatipanga so contact funa kuti ntchito imeneyi sikuti ndiyo yamba kwagwirira Antalimanja Holdings imeneyi inokhala number 5 pa ntchito zingapo zimene agwirira factory imene kwa Asante, damu la Somba limene kwa Njemera, komanso machine opanga nzimbe ku Kotakota ndi ampungaso Kotakota. Zinde ntchito imeneyi inali ya number 5 chifukwa anati tana kuti athandize mwa ntchito zonse zidachulazo zinaenda bwinobwino kumepako. Koma makamaka imene ili eroyi tukambirana eroyi atandifikira mu February 2025 tinafotokozera kuti ndondomeko yake ndiyo mweija timene atilembe project brief imene ipite ku Malawi Environment Protection Authority. Ikatumizira kumeneko iwo amayang'ana kuona kuti mufuna panga chiyani malingana ndi malamulo a Environment Management Act mwene opanga ukaununi wa mtundu wanji. Ndiye tiyatumiza pa mu March pa 24 amepa anatiyankha mosapita wiki kutipatsa ma terms of reference kunchita imeneyi pafunika kuti mupange pano environmental and social impact assessment kama kuti Asia malingana ndi mmene factory ikhalire. Ndiye mwezi wa April ndi May ndi mmene ifeyo tinapanga mobilize timu yathu molingana ndi timu imene kuti tiyike pa kupanga kaununi ameneyi. Ndipo mu June ndi mmene tinatumiza ripoti yoyamba
chifukwa ma terms of reference yo amanena kuti mukalemba ripoti yoyamba ya draft imayenera muitumize kuti ku secretariat ya MEPA aione mwawoyambirira kuti kodi ikupanga align kapena ikulumikizana bwino bwino ndi zofunikira zimene anapereka yo ma terms of reference ndi makhala yoti amaipanga review internally. Ndiye pa 5 July tinandira makometsa amenewo amene tikuwatcha kuti preliminary amene nditsopano makhanga kuti afuna angoona kuti kodi quality assurance ili motani report iyo. Titandira office kwathu titayamba kwakwira ndi kwapanga address kapena kuti kulembalemba zimafuna kulembazo kuti report iyo ikhale molumikizana ndi mmene amepa mafunira. Ndiye report iyo tinailemba patafika pa 9 July tinabe paso amepa kuti atipatse invoice yokhudzana ndi kuti akaone tsopano akapange review report iyo chifukwa malinga ndi malamulo pali gazetted ndithu malamulo na kuti project kaya kulu motere malipira mtengo wake so motere ndiye mtengo wake una 10 million. Amepa anatipatsa invoice imeneyo ndiye malinga ndi contract yathu ifeyo Amadex ndi Manja Holdings amtali manja amene kuti alipire ndalama imeneyo kumepa kuti ndondomeko izipitirira. Ndiye ripoti iyo tinayimaliza ife mwezi umene wa July kumano timadika kuti amtali manja apange akalipire ndalamayo akalipira timatenga receipt yalipiridwa ija timapanga attach ku report ija kuti kapita sono for technical review ikhale kuti ndalama yalipiridwa. Ndipo monga afotokozera bwanawo March 19 ndipo amene adakalipira ndalamayo ndipo titalipira ndalamayo ife tinayitenga report siku losatira pa 20 March. May I interrupt you, please? We've got a point of order. Yes. Thank you very much, Chair. I wanted to request that when he's mentioning months, he should also mention year, because we are getting confused. Which March, which year? You told us July, 5 July, 9 July, now March. So for us to follow up clearly, maybe if he can be mentioning the year as well. Thank you, Chair. Thank you so much. I hope mwamva bwino nene. Yes, through chairs komo olemegezeka. Yeah, ndingoyanso kuti ndatumiza statement yolembedwa ndiye mwina pakakhaso zina mwina mukhuzopanga lifa ku statement imene ndatumiza yolembedwa malinga ndi process nakhalira. Ndiye mwina kungochita kuti pesa madate walongosoke tinene motere kuti February 2025 tumana atipanga contact ife Amtali Manja Holdings split damage imeneyi. Ndipo pa 24 March 2025 pamene tinatumiza brief ku MEPA. Ndipo pa 26 March 2025 pamene amepa anatipasa ma terms of reference okuya ntchitoyo kuti yambepo. Atatipasa ma terms of reference pamene tinayamba ntchitoyo ndithu kupanga kaununa ameneyo. Ndiye kuchokera April ndi May 2025 nakati tsopano kuyika timu yathu imodzi kupita kumaloko ukapanga ma study ma investigations osiyana kuzanza chilengedwe zakudza bwanji anthu kutenga information imene ili pa malopo kuti za chilengedwe palopa zili motani anthu ali motani komanso kukambisana nawo anthu osiyana mpaka na kulowa district council kumene. Ndiye tinakhala tumiyezi imene wa April ndi May 2025 tikulemba kapena kuti kupanga ununa amene mpaka na kukalemba draft yoyambirira. Ndipo mu June 2025 ndamene tinapanga submit report yoyambirira kwenikweni imene amati imapita for preliminary technical review kuti ayione kuti ikuchita align ndi ma terms of reference yo. Ndipo pa 5 July pamene tinaandira ndithu ma comments 5 July 2025 ma comments oyambirira okutsala ochokera ku preliminary review imeneyi. Tinayamba kuwaona ndipo pa 9 July tinafunsa pa 9 July 2025 tinafunsa amepa kuti atipatse tsopano invoice yoti yokhuza ndi kuti akamakapanga review imene kulipiridwa. Ndiye invoice yo 90 million monga fotokozeramo
ndipo invoice yo malinga ndi contract yathu ndi bwana Nzombe kontra Antaimanja Holdings tinatumizira kuti akalipira ndikuti ife ali pasako lisitilo ndi timapanga atache kulipoti kuja kuti sipatuke pange submit formally for technical review. Ndikuti zimenezo zichitika mu July 2025 ndiye tinakhabe tikudikira kuchokera July iyo mpaka na March 2026 pamene pa 19 March 2026 bwana anakalipira kama bwana Antaimanja anakalipira physio kuti patsa ife kutenge lisitilo nkupanga attach report nakapanga submit siku losatira limene ali pa 20 March 2026 ndipo chapanga submit report yo pa 20 March 2026 pa 22 May 2026 tinanja pano tinamba kuti anakumana advisory committee on environmental and social compliance and enforcement atakumana ife tinanja ndithu pa 1 June feedback kapita kuti official outcome letter ndi ma comments ndi observations committee imeneyo. Ndipo ife monga machito athu agwira ma comments o kupanga address kupanga revise kupanga ndithu ndondomeko mafuna tipangiremo. Ndiye pa 17 June 2026 tinapanga tsopano submit revised report kupanga tsopano address ma comments panakidwa aja ndipo inapangidwa submit pa 17 June yo kumepa report ija revised report. Pa 26 June 2026 tingoti muna mawiki awiri apitawa komiti jaso inakumanaso ndi tinapoti report jaso anayikambirana ndipo anayiona kuti anaokhutira nayo report iyo zimene zinaperekedwaso zimene zinalembedwaso ndi kuti ma comments amene anaperekawo tinapanga address ndipo katayo yokamba zimenezo tinayileta pa 3 July 2026 ndiye kuchokera pa tsiku latandra kata imene ifaso muna makoments ena ngoti mnatonjezere apo ndi apo sinapite ku board tikwakwira ndipo atipasa mpaka na pa 24 July kuti timalizitse titumize report pa safika pa 24 July. Ndiye mwasayansa wake nkhani ina kuti panopa ikupanga kumalisa report yokuti ipite ku board malinga ndi kata imene tinandira imene itakumana committee pa 3 July 2026 atakambirana kuti report ayipanga recommend for board approval. So mwina chairpersons ndi mamember osalemegezeka because na kuti pakali pano ndi pamene tilili kuti ife tikugwira ntchito yathu timalizitse maso tatumizira aku board kapena kuti akumepa ikuti zikapita ku board pa meeting imene pa 24 wiki amawali lachisanule ndesa kuti ikuzosiya pamene pakali pano chairperson zikomo. Zikomo kwambiri chifukwa cha ndondomeko yabwino imene mwati yalira takutsatirani bwino kuti kuyambira April kufika May wa 2025 mumakhazikisa ndondomeko achatemati TORs kuti mugwira ntchito motani komanso mu June 2025 munalemba draft report yanu yoyambirira ya kaunoni wa chilengedwe komanso miyo ya anthu pa kukhazikitsa kwa kampani imeneyi komanso July 5 2025 munapereka zikalata ku MEPA ku bungwe la MEPA pa 9 July 2025 MEPA anakupasani invoice ya 10 million yoti mubereke monga mene zimakhalira ndondomeko yake mu July 2025 kufika ku March 2026 ndiye kuti munali mukudikirira kuti mulipire ndalama imene anakuchajani MEPA komanso March 2026 munalipira ndalama imeneyi ku MEPA pa 20 March 2026 mutalipira MEPA munaperekanso zikalata zanu ku MEPA zosindikizira kuti mwalemba zonse zimene zimafunika komanso mwalipira ndalama. May 2026 body inakumana ndipo inakupasani feedback yoti mutsatire. June munalandira kalata
kuchokera ku komiti imeneyi. Juni yemweyo pa 17 chaka chinocho cha 2026 munabwerenzanso kuonjezera zimene anakuwuzani kuti muonjezere mu ripoti imeneyi munawonjezera ndipo munabwenzeranso ku bungwe la MEPA pa 26 June. Ripoti yomwe munabwerenza imene munayikamo zina ndi zina zimene zinali zosowekera munayiperekanso imene inakakhaliridwa pansi ndi anzathu a MEPA pa 3 July. MEPA yakulemberaninso ni kalata pa chiganizo chimene apanga board imene inakumana ndi choncho eti. Ndondomeko ndi momwemo kungoti kuti tisaine kuti board kupeza board sinakumane koma committee ya assess ndi ya technical unatana John for board sinakumane. Chabwino ndiye kuti panopa nkhani ili m'manja mwa inuyo ngati consultant kuti akuwuzani zoti muchite ndi mukugwiragwira kaye si choncho. So monga tana mujana kuti wiki yatha ndi mati patsa feedback yo zikoti yomalizira fana kumanaso ndiye pali mfundo zingapo zimafuna tizuunikireso kuti kamapita ku board kuti tazuunikira ndi atipasa mpaka namba 24 kuti 24 July kuti tita apanga address nkhani zimenezo report yezipita ma iwo ngati technical aipanga recommend for approval report yo board akaipanga approve. Zikomo kwambiri. Ndilola mamembala a committee kuti afunseko mafunso ndi kuti mafunso amene akhale akufunsa azifunsa a investor athu a developer komanso ino a consultant ndiye kuti mafunso amene ali opita kwa Dr. Ntalimanja, Dr. Dzombe azikhala kuti mamembers mukamafunsa mu auza ndithu kuti funso lindilawo ndipo funso lopita kwa consultant muziteronso kuwadziwisa kuti ndi funso lawo. Ndikuloleni mamembers nditenga mafunso angapo ndi cholinga choti tithe kukwanisa memba wina lese kuyankhula. Mwina secretariat mutithandizeko kuti Dr. Dzombe akhale mpolemba kuti akhuza omalemba mafunso amene akufunsidwa kuti asayiwale. Nditenga mafunso 5 oyambirira nditenga ku Mangochi South, kenako Kasungu Central, Nsanje Central, paja Mangochi Mkungulu, satili Kungulu, Mkungulu, then Right Honorable there, ndiye kuti mwina tikhoza ungomaliziratu Rumpi then Mwanza. In that order please. Tiyambira ukuko mukhozo yamba kufunsa mafunso zikomo. Thank you, Chair. Through you, my question is going to the consultant himself as to the last point. Funso lomalizira limene a consultant athu ayankhula kuna kuti anauzidwa